Дорогой друг, желаю тебе быть сильным, как Халк, быстрым, как Флэш, и метким, как зелёная стрела. Мультфильмъёсысь но выжыкылъёсысь геройёс, пӧйшуръёс, инкуазьлэн чеберлыкез пиналъёслэн суредъёссы яркыт но чылкыт буёлъёсын тырмытэмын, шунытэсь сӥзёнъёсын узырмытэмын. Ижкарысь столичной лицейын дышетскисьёслэн гожтэтъёссы Донбассысь пиналъёслы сӥземын. Милям столичной лицеямы котькуд ар ортче социальный проект. Та проектъя мар ке но пиналъёс ужало калыклы, калык понна, родительёс юртто, дышетӥсьёс озьы ик юртто. И туэ тани второй А но четвёртый А малпазы Донбассысь пиналъёслы кыӵе ке поддержка сётыны. Та эшлыко акцие быдэс лицей итӥськиз. Гожтэтъёссы борды дышетскыны кулэ луись тӥрлыкъёс люказы: тетрадьёс, альбомъёс, суредаськон буёлъёс, карандашъёс. Пыриськизы лицеямы сюлэсь уно нылпиос. Соос гожтэтазы гожъяло: котьку мед луоз, мед пиштоз шунды, котьку мед луоз тазалык но шудбур. Та гожтэтъёс кошкозы Донбассэ, нылпиос сое лыдӟозы. Ми малпаськомы, со соослы луоз кыӵе ке но поддержка, шумпотон. Котькуд нылпи ас сюлмысьтыз потэм малпанъёссэ но сӥзёнъёссэ суреда, гожтэ. Юрттэт сётыны, мылкыдзэ ӝутыны, валэктыны секыт дыръёсы ми артэ — акцилэн валтӥсь малпанэз. Это улыбка, и я хочу, чтобы дети на Донбассе тоже улыбнулись, поскольку у них сейчас трудное время, чтобы на его лице всегда сияла улыбка, чтобы всегда всё было хорошо и радостно. Пиналъёслэсь гожтэтъёссэс матысь нуналъёсы келялозы ни Донбассэ. Столичной лицей оске: акцизы паськыталоз, мукет дышетсконниос но соос борды итӥськозы. Пусть всё будет хорошо! Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».